Oi, mijal mijal anga nang·nako ka·atachim aro message-ba ka·atachim, mainasa reply ka·jaenga na·ara. Kema ka·bo. Anga nang·na reply ka·na gita bilongen neng·aha. Skangsa anga jara dake single tick-oni basako online ong·eming double tick ong·gen. Double tick ong·ani ja·manba basako ang message-ko seen ka·gen ine senge dongachim. Indiba anga da·ode indake ong·na gita man·jajok. Angko single-an watangaibojo.